kaisa nukhungo thongaro kwlaijak takhukno chubana thang tongo. O chubanairokni bodol hinkhe Dopha Hamkrai Sikla Bodol, Duski Amchai. O jaga chwng tini khoroksa chini takhuk Ranjan thongaro kwlaijak khobor manwi chwng tini bono sakni je pari twi khe chwng chini bodolni hoite bono chubanani phailaijak. Hinkhe norok bo nai tongdi chini chubamungno. Hamjak khe like ridi, share khe. Hinkhe kisa tongdi. Sir no kaisa swngmung ta, mane norok khai bobo hai khe tini sawi manwi chini takhuk Ranjan no norok chuba phaimani kwlai kha, tei bo saboni bwkhak twi phaima kwlai kha, kisa sai khna ridi. Belai khe hambai jotono no. Tamni hwnkhe kai bisi belai ko salnwi saltham swkango nukha. Nukmani yagulo kwbangma borokni khugo bo sama khna kha, belai khe choliya nukhungni tangkrak bo se, bo tangya khe o nukhungo mase masaya. Phiyaba bo tabuk obo hai rugi kotorma khe thongaro kwlaijak. Hwnkha kai chini Duski o chini Dopha Hamkrai Sikla Bodolni club ni wngwi chwng joto pare ekdom short time o thumlai joto chukmani. Abono tubui chwng tini o jagao chini takhuk Ranjonni yago chwng yaphari phaikha. Tei tongo sinoro mairum 10 kg moton, abo chwng kisa dakti dakti jotoni samung tongmani ba tini kisa dakti phaiwi chwng mairum nokni nahai twi maliya, onek jon borok school ni chwrai chwng tei se phaiman rok ba. Hwnkhe borokno koinai chwng koyo chini club o phaiwi o mairum no borok tlang thang phaithung. Hambai. Hwnkhe sir no tei kaisa swngmung, nwng khai club ni tamo bobo hai poto tong ba, bobo hai nini sinimung kisa? Ang hwnkha khai chini Dopha Hamkrai Sikla Bodol club ni president. Okay. Hwnkhe hambai sir no. Hwnkhe bai no ang kok thaisa thaini swngano, chini dara khai bo buphuru ni simi obo hai wngkha, tei bo jaga thangwi mo hai wngko bemar manjakha. Kisa chwngno sai khna rwdi. Ano muti khaino bo yakung khorebe khorebe khai kisa sao sao hinwi ano mang logi ri tongo bolongo muya phaina rok. Hinkhe aroni phaikha hinkhe no bo yakung sao sao hinwi hino, hinkhe ba susi kongsa dajak phaidi hinwi ri hoka bazaro dajak phaikhe no iko muti wngkha ta horni simi kaino barikha ta. Kaino muti khe babaikha, kubuti phaibaikha, barikha, ma thulaiya ma chalaiya mangno. Hor bai sal bai, hwnkhe silai mang silai mang. Tal bwswk rok wngkha na, mane sal bwswk rok? Mas laikha tei ko, mas laikha. Hwnkhe nokno je mwtwi hai khe chini takhukno thongaro kwlaijak nugwi kebo oboni bade kebo nokno chudi chuba phaikha ba chubamung de ri phaikha? Aw iko tini norokno phaikha ta, ri phaikha ta, chubai phaikha ta, nokno ang ma koikha ta. Mwtwi khe ano kisa banchi ri baikha di, khairok baikha di. Na bongni bade tei kebo nokno chudi chuba phaikha abo hai? Bongni Chokgwrwi motha o, chini Chokgwrwi motha o ri phaikha o swkango 1000. Mo baino nailaigra di hinwi. Ang kunu khaiya ko, o rang no bo, bono doctor bo twlang maya ko hwnkhe. Haino joma khe tisai tongwi. Ulo joma khe twlang gano hinwi. Bono swbaiya lepsa phano ang abono. Acha, hwnkhe hambai.